Pamiarsa, kawéntenan sekolah inklusi dados gatra becik ring sajeroning nglimbakang pendidikan penyandang disabilitas. Majanten indiké inucap kadadosang amongan pemerintah daerah ring sajeroning nyiagayang pendidikan miwah layanan sané nagingin majeng penyandang disabilitas. Kawéntenan layanan inklusi dados amongan pemerintah daerah ring sajeroning nglaksanayang pendidikan inklusif sané munggah ring Permendikbudristek nomor 48 tahun 2023. Layanan inklusif ring suang-suang satuan pendidikan inucap nyayubin sarana prasarana, nyelebang kurikulum sané insersi saking pendidikan inklusif. Punika mawinan Pemkab Buleleng nglintangin Disdikpora pacang ngwentuk penyedia akomodasi sané layak tur unit layanan disabilitas ULD antuk pembelajarannyané. Layanan inklusif kabuatang antuk nglantur ring samian satuan pendidikan ring daerah. Manut Kadisdikpora Buleleng Made Astika, selanturnyané ring satuan pendidikan utawi ring suang-suang kecamatan sida nagingin kawéntenan guru penyandang disabilitas. Ya. Layanan pendidikan inklusi di masing-masing satuan pendidikan itu dapat berupa, satu, sarana dan prasarananya harus didukung untuk pendidikan inklusi. Kedua, kurikulumnya. Ya. Kalaupun tidak kurikulum secara formal, maka di satuan pendidikan yang mendapatkan dan yang akan melaksanakan pendidikan inklusi itu adalah minimal ada insersi kurikulum dari pendidikan inklusi. Malarapan Permendikbudristek layanan disabilitas majeng usia sekolah sida kadagingin nénten wantah antuk fisik nanging taler kurikulum turmaning ring proses pembelajarannyané. Yasari Yuli, Bali TV.